Después de una derrota en la jornada 3 de la Liga MX femenil ante Cruz Azul, Pumas regresaba al Olímpico Universitario para retomar el triunfo. Las dirigidas por Jonathan Lascano sabían que debían remediar el mal paso. Nada mejor que un triunfo en casa para retomar la confianza. Y como suele suceder, la afición no dejó solas a las suyas. Les pedimos se tomen de pie para entonar respetuosamente nuestro himno deportivo universitario. El partido comenzó y una nueva oportunidad para Pumas también. En el primer tiempo Pumas no se cansó de fallar todas las oportunidades que se generaban al frente. Eso generó la desesperación del público. Con todo y esto, la afición seguía apoyando. Para el segundo tiempo Pumas logró anotar el único gol del partido por medio de Laura Herrera. Al final, la afición se fue contenta con el triunfo de su equipo. Ahora, Pumas tendrá que afrontar las siguientes 2 jornadas como visitante, ante Puebla y ante Xolos.